Purthimi akemang pathepi enponsi Karbi Anglong Autonomous Council pen Karbi Rong arat atum aphan akejoi pen longle patta Longphli LAC along ronpon lapen pini kepajutsi Diphu LAC along ta Taralangso Rangsina Sarpo ahongjai along ronpon. Bangso amei along KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang pen kaningjepon ke, pining aningkan angbong lakh isi longle patta akejoi pen keron patanglapji lapen moning aningkan sitame lakh isi akejoi pen longle patta ronpon phitpo si lamthe paklangpon. Lapen Karbi arat akesung kachiniji aphan interaction program non nangkeleji ningkan mate Arkoi achiklo pen Karbi arat apen arong arong chingki chethan dam phitpo. Chingki chethandet pen lote sai amuk kedo-an klempon phitpo. Lapen non akejoi pen lakh isi longle patta akejoi pen keronpon along jongsi ahok he mate duplicate longle patta pinak pulote CEM arpu pen che-ubupji pusi CEM Doctor Tuliram Ronghang pen rat athengno ningjepon. News report, Time News, Diphu. Rupsing Timung lapen Jibon Ronghang alanglitum aphan sami ladak thengsong along an kevangji aphansi chiningrilo. Borjang MAC constituency pen. Borjan MAC. Dak akejoi pen longle patta Karbi Anglong Autonomous Council pen keron kapajir ma, moheta neli aphrang penang abangphu bangphi atum nangtum aphan waidak karsa pen nangtum aphan nangjai ponlo. Vangbom vangbom pen Amri LA constituency pen chenglok, Rongkhang LA constituency pen chenglok, Howraghat MLA constituency pen chenglok, bo atumi Bokajan pini dak Diphu LA constituency anke 40,000, sari kuri a thousand an nangkailo. Lasi neli secretary Sim Taro aphan pinkharelo, local MAC lapen MLA atum, lapen Karbi Anglong rong asar lapen Karbi rong asar atum pen chingvai chingsai pen laso ningkan angbong lakh isi ata alongle patta ronvek nangji pusi neli hukum pilo samlang. Pini purthimi akemang lakh isi pining aningkan petangpo. Ako moning kelongle pen moning January achiklo, Longkora throk achiklo, Longkora throk constituency along Amri pen chenglok, Duarbagori pen chenglok, Longkora throk, Amri pen Duarbagori an, Longkora throk a constituency nelitum rat pen interaction program doji. Aphrang aphrang nelitum MAC le lepin adim, EM le lepin adim, CEM le lepin adim, lapen ke MP, MLA le lepin adim, SP, DC le lepin adim, secretary officers atum le lepin adim, engineer officers le lepin adim, nelitum Team Karbi Anglong atum humri dam. West Karbi Anglong, Mora pen chenglok, Chupikelok pen chenglok, Inglong Kejoi pen chenglok, Borpung Tarapung pen chenglok, Mungasong pen chenglok, penang adim nelitum, hadak arat atum pen kopipi akesung kedo ma, tovar pen chenglok, kejun alang pen chenglok, lapen ke current kelongle pen chenglok, lahai asai angdeng nelitum DC, SP, Principal Secretary, Secretary, Karbi Anglong angkang along keklem 30 department officers atum pen hadak nelitum rat pen chingki chethan, abar sai nelitum laso asai angdeng nelitum klemlo. Non abang ke January achiklo pen ke nelitum Longkora throk a constituency rat pen laso interaction, rat pen lam kachepachoi. Nangtum rat atum ta arjulongji, kopipi nangtum akesung ma. Nangtum kopipi akesung ma kedo, kopipi asai angdeng ma kenangji, longle patta kenangji pen chenglok. Lapen ke tovar pen chenglok, kejun alang pen chenglok, school building pen chenglok, akaprek kaprek asai angdeng, halaso kapachunji aphan nelitum, ne January achiklo ningkan kimi pen nelitum, halaso ahut nelitum chengponpo. Pin pensi patta non an nelitum 420,000 lo. Laso aningkan angbong nelitum dak isi kejoi pen ipi aphan nelitum isi ponlo. Lapen ke moning abang ke ko lakh isi. Moning abang ke MLA kali, MLA wise enlo, MAC wise si along le patta akejoi ron nangpo. Laso along nelitum dak interaction program do-isi. Ipi asai angdeng longlo ma longle ma, lasi along tin a constituency, 26 constituency along ko, throk constituency nelitum damsi, dam pensi SP, DC pen chenglok, 30 department in charge, principal secretary pen chenglok, joint secretary, secretary, officers kedo-an, lapen ke EM, CEM, lapen MLA, lapen local MAC, MP kedo-an ta itum hingbi damji. 26 constituency, chiklo jonni mo nelitum petangji. Tangdet pen March achiklo abang ke nelitum ako District Planning Board along kopi scheme ma rat atum halaso pinpur nangpi ateng pen, mate halatum pen lam chepechoi ateng pen kenangsot sot asai angdeng an abang ke nelitum dengponpo. Lapen ke ningkan isi angbong halahai asai angdeng kapachunji aphansi nelitum klempon. Pining lakh isi patta ronlo, moning lakh isi patta, moning isi lakh isi patta. Ningkan throk padun ron pen lakh thom patta akejoi pen Purthimi akemang paplengpo. Sir, lapi individual e angkang an pinu kebang pang tau. Dak ke non an ke 15,000 abat dochot.